Toco tu boca, con un dedo toco el borde de tu boca. Voy dibujándola como si saliera de mi mano, como si por primera vez tu boca se entreabriera. Y me basta cerrar los ojos para deshacerlo todo y recomenzar. Hago nacer cada vez la boca que deseo, la boca que mi mano elige y te dibuja en la cara. Una boca elegida entre todas, con soberana libertad, elegida por mí para dibujarla con mi mano en tu cara, y que por un azar que no busco comprender, coincide exactamente con tu boca que sonríe por debajo de la que mi mano te dibuja. Me miras, de cerca me miras, cada vez más de cerca, y entonces jugamos al cíclope. Nos miramos cada vez más de cerca y los ojos se agrandan, se acercan entre sí, se superponen y los cíclopes se miran, respirando confundidos. Las bocas se encuentran y luchan tibiamente, mordiéndose con los labios, apoyando apenas la lengua en los dientes, jugando en sus recintos donde un aire pesado va y viene con un perfume viejo y un silencio. Entonces mis manos buscan hundirse en tu pelo, acariciar lentamente la profundidad de tu pelo mientras nos besamos como si tuviéramos la boca llena de flores o de peces, de movimientos vivos, de fragancia oscura. Y si nos mordemos, el dolor es dulce, y si nos ahogamos en un breve y terrible absorber simultáneo del aliento, esa instantánea muerte es bella, y hay una sola saliva y un solo sabor a fruta madura, y yo te siento temblar contra mí como una luna en el agua. Ahí está, Cuervito, tu pedido. Entonces apareció el zorro. Buenos días, dijo el zorro. Buenos días, respondió cortésmente el principito, que se volvió, pero no vio nada. Estoy aquí, bajo el manzano, dijo la voz. ¿Quién eres tú?, preguntó el principito. ¡Qué bonito eres! Soy un zorro, dijo el zorro. Ven a jugar conmigo, le propuso el principito. Estoy tan triste. No puedo jugar contigo, dijo el zorro. No estoy domesticado. Ah, perdón, dijo el principito. Pero después de una breve reflexión añadió, ¿qué significa domesticar? Tú no eres de aquí, dijo el zorro. ¿Qué buscas? Busco a los hombres, le respondió el principito. ¿Qué significa domesticar? Los hombres, dijo el zorro, tienen escopetas y cazan. Es muy molesto. Pero también crían gallinas. Es lo único que les interesa. ¿Tú buscas gallinas? No, dijo el principito. Busco amigos. ¿Qué significa domesticar?, volvió a preguntar el principito. Es una cosa ya olvidada, dijo el zorro. Significa crear vínculos. ¿Crear vínculos? Efectivamente. Verás, dijo el zorro. Tú no eres para mí todavía más que un muchachito igual a otros 100,000 muchachitos y no te necesito para nada. Tampoco tú tienes necesidad de mí, y no soy para ti más que un zorro entre otros 100,000 zorros semejantes. Pero tú si me domesticas, entonces tendremos necesidad del uno o del otro. Tú serás para mí único en el mundo, y yo seré para ti el único en el mundo. Comienzo a comprender, dijo el principito. Hay una flor. Creo que ella me ha domesticado. Es posible, concedió el zorro. En la tierra se ven todo tipo de cosas. Oh, no es en la tierra, exclamó el principito. El zorro pareció intrigado. ¿En otro planeta? Sí. ¿Hay cazadores en ese planeta? No. ¡Qué interesante! ¿Y gallinas? No. Nada es perfecto, suspiró el zorro. Y después, volviendo a su idea, mi vida es muy monótona. Cazo gallinas y los hombres me cazan a mí. Todas las gallinas se parecen y todos los hombres son iguales. Por consiguiente, me aburro un poco.
Si tú me domesticas, mi vida estará llena de sol. Conoceré el rumor de otros pasos diferentes a todos los demás. Los otros pasos me hacen esconder bajo la tierra. Los tuyos me llamarán fuera de la madriguera como una música. Y además, mira, ¿ves allá abajo los campos de trigo? Yo no como pan, y por lo tanto el trigo es para mí algo inútil. Los campos de trigo no me recuerdan nada, y eso me pone triste. Pero tú tienes los cabellos dorados, y será algo maravilloso cuando me domestiques. El trigo es dorado también, será un recuerdo de ti, y amaré el ruido del viento en el trigo. El zorro se calló y miró un buen rato al principito. Por favor, domestícame, le dijo. Bien quisiera, le respondió el principito, pero no tengo mucho tiempo. He de buscar amigos y conocer muchas cosas. Solo se conocen bien las cosas que se domestican, dijo el zorro. Los hombres ya no tienen tiempo de conocer nada. Lo compran todo hecho en las tiendas. Y como no hay tiendas donde vendan amigos, los hombres ya no tienen amigos. Si quieres un amigo, domestícame. ¿Qué debo hacer? Preguntó el principito. Debes tener mucha paciencia, respondió el zorro. Te sentarás al principio un poco lejos de mí, así, en el suelo. Yo te miraré con el rabillo del ojo y tú no me mirarás nada. El lenguaje es fuente de malentendidos. Pero cada día podrás sentarte más cerca. El principito volvió al día siguiente. Hubiera sido mejor, dijo el zorro, que vinieras a la misma hora. Si vienes, por ejemplo, a las 4 de la tarde, desde las 3 yo empezaría a ser dichoso. Cuando más avance la hora, más feliz me sentiré. A las 4 me sentiré agitado e inquieto. Descubriré así lo que vale la felicidad. Pero si tú vienes a cualquier hora, nunca sabré cuándo preparar mi corazón. Los ritos son necesarios. ¿Qué es un rito? Preguntó el principito. Es también algo demasiado olvidado, dijo el zorro. Es lo que hace que un día no se parezca a otro día y que una hora sea diferente a otra. Entre los cazadores, por ejemplo, hay un rito. Los jueves bailan con las muchachas del pueblo. Los jueves entonces son días maravillosos en los que puedo ir de paseo hasta la viña. Si los cazadores no bailaran en día fijo, todos los días se parecerían y yo no tendría vacaciones. De esta manera el principito domesticó al zorro, y cuando se fue acercando el día de la partida, ¡ah! Dijo el zorro, lloraré. Tuya es la culpa, le dijo el principito. Yo no quería hacerte daño, pero tú has querido que te domestique. Ciertamente, dijo el zorro. Y vas a llorar, dijo el principito. Tenlo por seguro. No ganas nada. Gano, dijo el zorro. He ganado a causa del color del trigo. Y luego añadió, vete a ver las rosas. Comprenderás que la tuya es única en el mundo. Volverás a decirme adiós y yo te regalaré un secreto. El principito se fue a ver las rosas, a las que les dijo, no son nada, ni en nada se parecen a mi rosa. Nadie las ha domesticado, ni ustedes han domesticado a nadie. Son como el zorro era antes, que en nada se diferenciaba de otros 100,000 zorros. Pero yo lo hice mi amigo y ahora es único en el mundo. Las rosas se sentían molestas oyendo al principito, que continuó diciéndoles, son muy bellas, pero están vacías y nadie daría la vida por ustedes. Cualquiera que las vea podrá creer indudablemente que mi rosa es igual que cualquiera de ustedes, pero ella se sabe más importante que todas porque yo la he regado, porque ha sido a ella a la que abrigué con el fanal, porque yo le maté los gusanos, salvo 2 o 3 que se hicieron mariposas, y es a ella a la que yo he oído quejarse, alabarse y algunas veces hasta callarse, porque es mi rosa, en fin. Y volvió con el zorro. Adiós, le dijo. Adiós, dijo el zorro. He aquí mi secreto, que no puede ser más simple. Solo con el corazón se pueden ver bien lo esencial. Es invisible para los ojos. Lo esencial es invisible para los ojos, repitió el principito para acordarse. Lo que hace más importante a tu rosa es el tiempo que tú has perdido con ella. Es el tiempo que yo he perdido con ella.
repitió el Principito para recordarlo. Los hombres han olvidado esta verdad, dijo el zorro, pero tú no debes olvidarla. Eres responsable para siempre de lo que has domesticado. Tú eres responsable de tu rosa. Yo soy responsable de mi rosa, repitió el Principito a fin de recordarlo. Perezosa e indiferente, sacudiendo fácilmente el aire con sus alas, segura de su camino, la garza surca el cielo sobre la iglesia. Blanco y distante, absorto en sí mismo, el cielo se cubre y se descubre, se mueve y se detiene. ¿Un lago? ¡Bórrale las orillas! ¿Una montaña? ¡Oh, perfecto! El oro del sol en sus laderas cae. Luego helechos o plumas blancas por siempre y jamás. Deseando la verdad, esperándola, destilando laboriosamente unas pocas palabras, deseando eternamente. Se oye un grito a la izquierda, otro a la derecha. Las ruedas giran en distintas direcciones. Los autobuses se aglomeran en pugna, deseando eternamente. El reloj se asevera con 2 inconfundibles campanadas que es mediodía. La luz vierte escamas doradas. Los niños salen en tropel, deseando eternamente la verdad. Roja es la cúpula, de los árboles cuelgan monedas. El humo asciende lentamente desde las chimeneas. Ladridos, voces, gritos. Compro hierro. ¿Y la verdad? Como rayos que se dirigen a un mismo punto, pies de hombre y pies de mujer, negros o con incrustaciones doradas. ¿Esta niebla azúcar? No, gracias. La luz del hogar sale disparada y tiñe de rojo la estancia, pero no a las figuras negras y sus ojos brillantes. Mientras una furgoneta descarga en el exterior, la señorita Tsingumi toma el té en su escritorio y las vitrinas protegen los abrigos de piel. Mecida por el viento, ligera como una hoja, amontonada en los rincones, empujada a través de las ruedas, salpicada de plata, en casa o fuera de casa, reunida, esparcida, desperdiciada en diferentes balanzas, barrida, desgarrada, hundida, ensamblada. ¿Y la verdad? Recordar ahora junto al hogar la blanca plaza de mármol. Desde ebúrneas profundidades ascienden palabras que vierten su negrura, florecen y penetran. El libro caído en la llama, en el humo, en las chispas fugaces. Ahora viajando, el banderín en la plaza de mármol, más allá almiranes y los mares de la India, mientras los espacios azules vuelan y las estrellas centellean. La verdad, o bien contentarse con su proximidad. Perezosa e indiferente, la garza regresa. El cielo cubre con un velo sus estrellas. Luego las desnuda. Yo tenía una guinea de oro. Yo la perdí en la arena. Y aunque la suma era simple y había libras en tierra, aún así tenía valor para mi frugal mirada, que cuando no pude encontrarla me senté a suspirar. Yo tenía un petirrojo carmesí que cantaba a pleno pulmón muchos días, pero cuando los bosques se pintaron, él también voló lejos. El tiempo me trajo otros petirrojos, sus baladas eran las mismas. Aún así, para mi trovador desaparecido, conservé el hogar propio. Yo tenía una estrella en el cielo, una Pléyade era su nombre.
y cuando no le presté atención, se alejó de su lugar. Y aunque los cielos están abarrotados y toda la noche brilla, no me importa, ya que ninguna es mía. Mi historia tiene una moraleja. Yo tengo un amigo perdido, Pléyade, su nombre, y petirrojo, y guinea en la arena. Y cuando esta triste cancioncilla, acompañada de lágrimas, encuentre la mirada del traidor en un país lejano de aquí, concede que el arrepentimiento solemne se apodere de su mente y que ningún consuelo bajo el sol encuentre. Espero curarme de ti en unos días. Debo dejar de fumarte, de beberte, de pensarte. Es posible, siguiendo las prescripciones de la moral en turno. Me receto tiempo, abstinencia, soledad. ¿Te parece bien que te quiera nada más una semana? No es mucho, ni es poco, es bastante. En una semana se puede reunir todas las palabras de amor que se han pronunciado sobre la tierra y se les puede prender fuego. Te voy a calentar con esa hoguera del amor quemado y también el silencio, porque las mejores palabras del amor están entre dos gentes que no se dicen nada. Hay que quemar también ese otro lenguaje lateral y subversivo del que ama. Tú sabes cómo te digo que te quiero cuando digo qué calor hace. Dame agua. Sabes manejar. Se hizo de noche. Entre las gentes, a un lado de tus gentes y las mías, te he dicho, ya es tarde. Y tú sabías que decía, te quiero. Una semana más para reunir todo el amor del tiempo, para dártelo, para que hagas con él lo que tú quieras, guardarlo, arrancarlo, tirarlo a la basura. No sirve, es cierto. Solo quiero una semana para entender las cosas, porque esto es muy parecido a estar saliendo de un manicomio para entrar a un panteón. Podrá nublarse el sol eternamente, podrá secarse en un instante el mar, podrá romperse el eje de la tierra como un débil cristal. Todo sucederá. Podrá la muerte cubrirme con su fúnebre crespón, pero jamás en mí podrá apagarse la llama de tu amor. Madre de los recuerdos, amante de las amantes, oh, tú, todos mis placeres, oh, tú, todos mis deberes. Tú me recordarás la belleza de las caricias, la dulzura del hogar y el encanto de las noches. Madre de los recuerdos, amante de las amantes, las veladas iluminadas por el ardor del carbón y las tardes en el balcón, veladas de vapores rosados. Cuán dulce me era tu seno y tu corazón, qué caro. Nos hemos dicho con frecuencia imperecederas cosas en las veladas iluminadas por el ardor del carbón. Qué hermosos son los soles en las cálidas tardes, qué profundo el espacio, qué potente el corazón, inclinándome hacia ti, reina de las adoradas. Yo creía respirar el perfume de tu sangre. Qué hermosos son los soles en cálidas tardes. La noche se apaciguaba como en un claustro, y mis ojos en la oscuridad barruntaban tus pupilas, y yo bebía tu aliento. Oh, dulzura, oh, veneno, y tus pies se adormecían en mis manos fraternales. La noche se apaciguaba como en un claustro. Yo sé del arte de evocar los minutos dichosos y volví a ver mi pasado agazapado en tus rodillas. Porque
¿A qué buscar tus bellezas lánguidas fuera de tu querido cuerpo y de tu corazón tan dulce? Yo sé del arte de evocar los minutos dichosos, esos juramentos, esos perfumes, esos besos infinitos. Renacerán en un abismo velado a nuestras ondas, como suben al cielo los soles rejuvenecidos, luego de lavarse en el fondo de los mares profundos. ¡Oh, juramentos! ¡Oh, perfumes! ¡Oh, besos infinitos! Este poema fue escrito en 1857. No, no aparta dos almas amadoras, adverso caso ni cruel porfía. Nunca mengua el amor ni se desvía, y es uno y sin mudanza a todas horas. Es fanal que borrascas bramadoras con inmóviles rayos desafía. Estrella fija que los barcos guía, mide su altura, mas su esencia ignoras. Amor no sigue la fugaz corriente de la edad, que deshace los colores de los floridos labios y mejillas. Eres eterno, amor, si esto desmiente mi vida, no he sentido tus ardores, ni supe comprender tus maravillas. Cúbreme, amor, el cielo de la boca con esa arrebatada espuma extrema, que es jazmín del que sabe y del que quema, brotando en punta de coral de roca. Aloquémelo, amor, su sal, aloca tu lancinante, aguda flor suprema, doblando su furor en la diadema del mordiente clavel que la desboca. Oh ceñido fluir, amor, oh bello borbotar temperado de la nieve por tan estrecha gruta en carne viva, para mirar como tu fino cuello se te resbala, amor, y te llueve de jazmines y de estrellas de saliva. Bendito sea el año, el punto, el día, la estación, el lugar, el mes, la hora y el país, en el cual su encantadora mirada encadenóse el alma mía. Bendita la dulcísima porfía de entregarme a ese amor que en mi alma mora, y el arco y las saetas de que ahora las llagas siento abiertas todavía. Benditas las palabras con que canto el nombre de mi amada, y mi tormento, mis ansias, mis suspiros y mi llanto, y benditos mis versos y mi arte, pues las ensalzan, y, en fin, mi pensamiento, puesto que ella tan solo lo comparte. Los afilados dedos de cristal cuelgan hacia abajo. La luz se desliza sobre el vidrio y derrama una cascada de verde. Durante todo el día, los 10 dedos de la araña tiñen de verde el mármol. El plumaje de los periquitos, sus gritos agudos, las afiladas hojas de las palmeras, verdes también. Las agujas verdes resplandecen bajo el sol, pero el duro cristal gotea sobre el mármol. Los estanques se ciernen sobre la arena del desierto. Los camellos los cruzan tambaleándose. Los estanques se instalan sobre el mármol. Los juncos los bordean. La maleza los cubre. Aquí y allá una flor blanca. La rana salta. De noche, las estrellas se sitúan allí, intactas. Cae la noche y la sombra cubre de verde la repisa de la chimenea, la rizada superficie del océano. No llega ningún navío, las olas sin rumbo se mecen bajo el cielo desierto.
Es de noche. Las agujas gotean manchas azules. El verde queda excluido. Azul. El monstruo de nariz chata emerge a la superficie y escupe por sus orificios nasales dos columnas de agua intensamente blanca en el centro, que se evapora en una lluvia de cuentas azules. Pinceladas azules surcan el negro alquitrán de su piel, absorbiendo el agua por nariz y boca. Se sumerge cargado de líquido y el azul se cierra sobre él, mojando los pulidos guijarros de sus ojos. Yace en medio de la playa, adormilado, obtuso, mudando sus secas escamas azules. Su azul metálico tiñe el hierro oxidado de la arena. Azul es el esqueleto de la barca de remos naufragada. Una ola rueda bajo las campanas azules. Pero la catedral es diferente, fría, cargada de incienso, vagamente azul con los velos de las Madonas. Hay dolores que no se anuncian con gritos, sino con el eco de una puerta que se cierra para siempre. Román siempre creyó que la amistad era un refugio inquebrantable. Por eso, cuando el peso del mundo o las dudas del amor le abrumaban, acudía a Norma. Ella no solo era su confidente, también era la amiga cercana de Merari, la mujer que Román amaba con esa certeza silenciosa y profunda que solo se siente una vez en la vida. Norma habitaba el puente entre los dos, una posición de privilegio que utilizó minuciosamente para tejer una trampa. El plan de Norma no nació de un impulso, sino de un rencor destilado en la sombra. Quería ver a Román solo, quería que el frío de la ausencia lo consumiera, pero su crueldad iba más allá. Necesitaba que Merari también sangrara. Consciente del valor de cada palabra, Norma comenzó a distorsionar la realidad. Una confesión inocente de Román, dicha en la intimidad de un café, se transformó en la boca de Norma en una ofensa imperdonable para Merari. Un gesto malinterpretado se convirtió en una supuesta infidelidad. Con una frialdad quirúrgica, Norma sembró la duda en el corazón de Merari y la decepción en la mirada de Román, asegurándose de que él quedara ante los ojos de su amada como un hombre mentiroso y mezquino. Lo más retorcido de la traición no fue el engaño en sí, sino el conocimiento pleno de sus consecuencias. Norma sabía, sin margen de error, el daño devastador que estaba causando. Sabía que al romper ese lazo destruía a Román, pero también destrozaba a Merari, a quien alguna vez llamó amiga. No le importó. El deseo de verlos caer pesó más que cualquier rastro de empatía. Envuelta en la envidia y rodeada de poco amor en su vida, no podía soportar la felicidad que rodeaba a Román y Merari. El resultado fue un silencio sepulcral. Merari se marchó con el alma rota, convencida de que el hombre en quien confiaba le había traicionado. Román se quedó en el vacío, buscando respuestas en los escombros de una relación que se desintegró sin entender por qué. Hoy, Román mira las cicatrices de esa ruptura. Ha aprendido de la manera más amarga que el enemigo más peligroso no es el que te confronta de frente, sino el que se sienta a tu mesa, escucha tus secretos y te abraza mientras elige el lugar exacto donde clavar el puñal. Reinita ve pensando en lo que vos tres palabras del amor están entre dos gente. Cara que Cuervito. Oye, qué genial se vieron esos lentes. Ignacio. ¡Ay! Oh, espera que te lea, Richard. ¡Ay! ¡Ay, gracias! Velo pensando, ahorita me dices, ¿va? ¡Wow! ¡Qué bonito! Todos un abrazo fuerte.
Gracias por los tap taps, por los regalitos. Nos vemos, chicas, chicos. Naribesos. Naribesos para todas. Abrazos, chicas, chicos. Gracias por el apoyo. Nos vemos. Como dice Ignacio, al final debo aullar, ¿no creen? ¡Au! Creo que me salió, creo que me salió. El aullido debe ser tu marca. En eso estoy, Ignacio. Es que necesito practicar para que me salga más natural. Pero en eso estoy. Un aplauso a producción, por favor. Hasta su aplauso a producción bien merecido. Ay, Cuervito exige un aumento para ti. Cuervito exige un aumento de salario. Dice producción que gracias. Cenet dice que te ama. Dice producción que también te ama. Un abrazo. Sí, es que aquí hay una como, ay, ¿cómo decirlo? Como cosito de un estante. Y si me acerco para allá, se ve. Y si no me acerco, no se ve. Es que dice producción que se ve un cuadrito aquí, un coso. Cuando me acerco se ve, pero cuando me acerco se vuelve invisible. Pero es como de un mueblecito, es como de un mueblecito. Con razón sería medio lobo. Ay, qué lindo. Sí, por eso se veía medio lobo. Por eso se veía medio lobo. Comenzamos. Estuvo bueno, estuvo bueno.